Kenapa pelorone? Aduh, akhirnya pemilihan presiden sampun lewat. Astungkara jagat Ida Dane sareng sami aman, tentram, dan sejahtera. Nah, amun tuan gen, celek, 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 ada sing gunane meyekan. Ya suud ya maduur makan-makan. Iraga saling gut-gut beden. Jangan sampai terulang lagi, astungkara pemilu 2024 puniki lancar. Orin jumah amone tebel pipise. Nih ngabang satak tampi. Pak, tulungin yang Pak aliang suara. Bang, loudspeaker sik gitu. Nak ngalih suara tuh. Pak, nyidang aliang tiang suara, Pak. Ampli bang besik gitu. Tapi iraga di Bali sing dadi gentar. Karena iraga di Bali apa? Modal iragane bukan kepada proses itu saja. Swadarmaning agama, darmaning agama, dan darmaning negara harus berjalan sebagai warga negara. Patut kita melakukan proses demokrasi, tetapi sebagai orang Bali tetap harus patut iraga ngajegang adat, budaya, dan tradisi iraga di Bali. Nih, yang tadi ngorta man di belakang tuh. Wih, besuut bangke, Pak. Alih ke begini. Nah, ini Bali tuh, nak unik, bumi Bali itu paling hebat. Paling hebat, dija ada bangke nomplok montor. Udah nak besigap pecalangan ini tuh. Pak, Pak, ampun nika parkir, Pak. Tomplokin bangkenya tuh. Ada bisa bangke nomplok montor ya, Pak. Sing maksudnya negen, ah, itu masuk akal. Karena iraga di Bali tuh, angkala gumi Bali tuh gaé tenget kén leluhuré pidan, pang sing iraga campah. Campah kéngkén, karena iraga di Bali niki napa banget bekel-bekel yang sederhana. Sederhana kéngkén, da ngelewatin ané sing dadi lewatin, da ngelewatin ané sing dadi lewatin, da ngelanggar batas yang tidak boleh dilanggar. Sederhana. Makanya nak Bali pidan mula kéto, cek kéto. Jani liu Calonarang picek munang liak. Mai-mai liak. Jani jeg caloné ané puan masih mau krama tuh undang, jeg sing teka-teka. Bu menang kok. Ada menang, ada menangis. Ada menang kangin, menang kauh ngejenglot di jalan itu. Nak juba jaman jani, yang penting iraga aja onyo tiang berpikir, kurené man metakon, "Pak, nyén coblos tuni, Pak?" gitu. Adi metakon mak kakek. Nah, perlu masih mak nawang kadung raga mempurnan, nyén coblos, da pikir itu, yang penting minjem peteng nih mak kecoblos pakai itu. Bu iraga kena tuh penting nih. Iraga mekurenan pang nyak saling kilit, pang nyak saling seluk, pang nyak saling gulik. Nih penting cara iraga di Bali ngajak nyama tuh. Pang nyak peberiak-peberiuk, pang nyak paras-paros, pang nyak saling metakon. Karena jani liu kejadian di Bali kéngkén. Ngajak nak lén yo ramah, ngajak nyama pedidi yo kuwi. Bali itu. Makanya penyakit nak Bali ini telu, siguk, sentimen, iri hati. Itu penyakitnya asal ngelah pipis mebelanja pesu. Asal sing ngelah pipis nyama anggehin. Ya, Bang, bila perlu warung di desa bangkrut ganti nganggehin tuh. Adep di balé nasi jinggo, anggehin. Adep pulsa kanti anggehin tuh. Bakal liu nih. Yang nyumanyangnya laundry buka adesa lah laundry. Penyen laundry das. Medagang jukut adesa, medagang jukut. Bangkrut adesa, bangkrut. Makanya raga harus celang-celang. Kira kurenan tiangé, kurenan tiangé dadi pegawai, tiang dadi pragina. Nyén kaget nyén nawang, nyén. Liu liak ané kesasar, tiang memasarkan. Oh, kurenan tiangé lén tugas nih. Nah, iraga nak bawa galah masing-masing. Makanya lan bareng-bareng dadi nak Bali, pang tetep iraga ngamong kebalian iraga nih, kéngkén kebalian iraga nih. Agama tetelu, nak Bali tetelu agama nih. Agama animisme, agama dinamisme, agama totemisme. Oh, telu agama nak Bali tuh. Sing agama Hindu berdasarkan dari Weda-Weda dari India. India itu adalah nehi-nehi jana dari. Kéweh iraga di Bali nak buah agama animisme, percaya dengan roh, makanya iraga agama leluhur, nyén jenu agama leluhur, ya man keselamatan ané luar biasa. Agama dinamisme, agama percaya dengan kekuatan-kekuatan gaib, batu bantenin. Batu. Tumpek pengarah kayu aja ngorta. Kayu ajak ngoto, tapi panakné puikina. Oh, nak Bali tu. Cicing ajaka ngoto tumpek kandang, tapi kurenané puikina. Cicingné sayang, dia kurusan sekarang si Bobi. Dia 6 bulan sakit kali ya Bobi panakné cicingné. Bobi adané, panakné belotong adané. Soléh-soléh di Bali ini. Jalan-jalan semengan, cicingné ajaka jalan-jalan gitu. Cicingné ngicén, "Eh, jangan lari, jangan lari." Coba kurenané, nyai matang ini. Cuma jangan ada Pak dapat adané ngelah cicing telu. Telu ngelah cicing. Jadi banding orang kéné telu jadi pusing nu presiden tu. Tidak nak bingung limané tu. Kéné orang Anies. Kéné orang Ganjar. Kéné orang Prabowo, kéné orang Ganjar, terpaksa kéné yang limané. Siap menerima masukan apapun bentuknya. Nak kejang suka pun kejang. Nah, iraga kéweh apa lima kéweh tu sing melima bin kéweh nyelek sing idang. Bengelah lima kéweh tu. Lah, Pak didapat ngelah cicing telu. Wah. Harga cicingné 16 juta paling murah. Mamané toloh ané bungkus packing-packing tu. Di pet shop. Ya kanggoang di peken meli pindang. Cicingné ke pet shop, menék mobil masing. Kandang ji 24 juta. Oh, umah sing misi pintu. Kandang 24 juta, umah sing misi pintu karena triplekné jebol. Cicingné pang telu kaya. Iya manus sing misi koréng gitu. Begitu iya pindang wah mau gini. Cicingné ngamah adi gitu, takonin, "Adi, adi bangin cicingé Pak Dé naké ngajung." Aduh, cicingé mula bangkiné pang seger, Pak Dé naké ngajung cicingé bang pindang. Ah, sepuluhné nyanan gitu. Oh, bener Pak Dé lengar tu pindang amah. Iraga kadang-kadang pelik konsep hidup nih. Cicingé koné banget, iraga ngamah pindang, sing amat lengeh nih. Cicingé suka ngeling, panakné suka dengéng. Cicing. Nyak betul cicing. Cicing. Panak mereka ngamah sing bisa ketua panaknya. Coba cicing ini. Bobi kenapa? Kaget cicing ini sing mencot prauroro apa. Tapi suksema ring semeton Bali sareng sami. Titiang atas nama seniman masyarakat Bali sareng sami, suksema ring semeton Bali sampun memilih putra-putra terbaik Bali siapapun itu untuk sebagai wakil di DPD RI yang akan mewakili Bali. Astungkara nunas doa, dumadak dumadik niki mewakili sami semeton-semeton ring Bali niki. Tahun depan titiang maju dados bupati ring Probolinggo. Palingan dadi bupati di Tabanan, dadi pekaseh kan gagal. Milih ajak telu ge milih kurenan. Mémé jang tu, bapa masih nyak milih tu dong telu ngoyong. Makanya jani kéweh iraga di Bali lan bareng-bareng jaga Baliné pang nyak gumanti Baliné metaksu. Nyén ané ngawinang Baliné metaksu iraga. Apa ané ngawinang Baliné metaksu? Karena iraga nyaga taksu Bali, da campanga Baliné, da uganga Baliné. Jadi nyangkin api Calonarang misi bangké tenget, tapi misi punyah tu becampah. Ayo meliak, liak, omah, omah. Yén sing liak stres sing ngalih gaé. Makanya iraga pang seken nyalanang taksu, pang seken nyalanang seni, pang sing madasar ben punyah. Tuh, ané ngelah nyama nih, ditompel, dijelakone, bel, bel. Tuh, ambel. Ngodo ya. Resepsi lo panggung. Tangan ada ci misi plastik ujar itu. Cang belum sang ci dini itu. Hah? Hah? Nah lah. Sampean bilik ganjen apa pernah? Ih, nengil deh. Ya. Kal kene ya. Ya, ada bang. awak. Lah, nu to. Mara tawang. Win, Win, Win. Apa ja pelih cang dadi jelema ngene. Matiang, Din. Dini ternyata pura yang paling super tinggi. Ini. Pucak Tegeh Kauripan, dinilah pura memenangkan Praroro. Sorry, eh. Ini dulu tuh, nomor berapa dipilih? Dua. Ternyata. Ci tepuk, ci. Ternyata gua baru tahu sampean pilih Praroro ya. Hara, luar biasa, suksma titiang luar biasa, dicupin bin ngalih, dejene epek. Lihat. Ci mula jahil, ci jak mondok. Akhirnya dini raga ngatur ayah dija ci bin ngalih kene kalangan calonarang cupit. Jen cupit orang. Sing dadi bongkar. Kengkenang bongkar bantuan sing ada. Ci pura ci mau bongkar buang manibah. Yih, omong ci. Pura aja beli malu mantunya kan. Maksudnya bantuan uling di pemerintah? Sing, ngesing ke dojin tunyangan. Tuh, badan pura manibah. Ibah ingat. Ibah. Nah, dek itu naonya ada pejalan tuh. Anggalan ini luar biasa, suksma niki, semeton titiang saking ISI Denpasar. Luar biasa, alit-alit. Nih, sampun nyarengan. ISI. ISI Denpasar, itu cing alih ini. Di berak-berak isi nak ini isi itu kan muka-muka. Berak-berak nih. Sing isi tulang. ISI, Institut Seni Indonesia Denpasar, ada macam-macam. Uli in, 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 set, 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 in. Institut. In si ketut. In si ketut, berarti ini ketut-ketut itu masuk. Tut nyamprut. Bungut ciang kalau dini nak mau pilo ada panitia. Nggih. Penabuh matenda raga sih. Maklum nak mahasiswa gelem-geleman tuh. Si selamat aja, Pak. Lah ati nyidik das benyah gamal ji. Sekan modal sekan semangat menjadi sebuah itu. Sebuah motivasi dalam berkesenian harus dipegang teguh bagaimana kita mempertahankan bisa Ganjar Pranowo. Ya gitu, zaman politik besuut. Besuut. Jani raga bin kembali harus menyamo menjaga persatuan raga ada di Bali. Hele kan ane paling penting apa? Menyamo harus ingat dok adi raga miyakan hajak nyamo. Oh. Itu penting. Karena hanya dengan menyamolah kita merasa nyaman. Oh. Sehingga bergaullah dengan nyoman. Beden bungut si kecuh aja dong ya. Ini dong ciduk. No, dawa aku banci ngomong nyén ake tutur ci deh. Hah? Dadong ci dong sombro to. Bungut ci awas ci dong sombro. Kan mano mitra ya kak cang. Ramang sejauh. Kat dadong ci mitra ring ci cang. Delem wati sugro titiang. Semeton titiang sami-sami sane wenten riki ring Banjar Badung. Peneca. Hah? Peneca. Tapi Penecau. Penecau. Gae ta boneng ke wana penecau ni. Munyine patuh dini jak cah. Mara udah kon pajang aja ditau. Tapi dini dua bahasa Inggris sih. Ayo, luang di. Why, why, my love? Pidan, pidan mulai. Bye, bye, bye. Wah, bahasa Inggris. Dia ci awang-awang gumi peneco, nya sing awang gumi peneco. Lahir berbagai macam seniman ini tuh. Sudirau. Nya kade Cina dini ya kan? Mantan pejuang nasional. Nyén. Profesor Doktor Sudiro Husodo. Dira wah. Sing bisa cinempau. Again. Maksud bungut. Kecamatan sih harus. Nah, kalau ada macam-macam, jadi diteruskan oleh ané madan Tut Nyemprut. Kertajaya Nyamprut, Kertajaya Collection melayani segala jenis busana tari Bali, mulai dari pakaian rangkul. Sing kemudian. Promosi dik pang maan pakaian gratis. Makanya kéto dah awak baju ngomong di gumi Peneco dini nak luwih-luwih. Dijo ci pang ngalih kéné masyarakat Ratu. Lagu nak menang-menang kéné kan di sini blok-blok ibu-ibu nak wikan-wikan nang kejang. Lajén badi lemo kéto penyanggrané mereka dini ci besandong ibu-ibu mau baju barak karuan jén gedé dong. Uling kéné tuh né barak-barak tuh uling keluarga PDI Perjuangan tuh. Ah, cak adanya wargi pandai dini. Man bantuan PKK tuh. Makanya itu maro ngayen kéto nah luar biasa. Sing jero jumah ci yo. 3 jam kan disuwut cang ngigel sana nanyen lo. Ini uga nenen kok ngigel uga né. Inggih. Di sini cerita. Inggih. Pohon puun. Dini kéto penyanggra luar biasa. Tapi Gianyar mula beda. Iya, Gianyar mula beda. Ada macam-macam. Cang mula bangga aja gumi. Iya, mula bangga. Peken tuh nyala di Blahbatuh. Nya kau cak muji dia. Peken yang puun tuh ya. Sing sengaja tuh. Sing. Buyu puun ada sing bangun ini jadi. Wis ya, Dul. Dah kéto bagi. Makanya ini luar biasa. Dah awak juga ya. Ibu, amburongé tingal ci ibu-ibu ini, oh, jegég-jegég. Biar orang ci lingsir nu jegég. Sing jar kurenan ci umur nu cenik, jeneng wayah kokot. Renguang ci sing dong. Yé. Eh, nak lo dah aja ni baca di lemo nah. Ya nak lo dah apa ngawen nak lo dah perlu raga nyegég kan. 50% rezeki ci dah ulian kurenan ci, pelajaran baca di lemo, dah aja baca di lemo ni weh. Huh. 50%. Mapi, mapi, ci bé cang terkenal dari Sengap di Bali, oh, cang nu, yang cang ada kurenan ci nampih pakaian ci né, nerik pakaian ci umah, lek-lek ci. Kurenan cang pun harus berterima kasih yang sing ada cang lé sing cawat nyul. Lajén badi jema hargai seorang wanita karena jelas di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya munyin situ pas. Mula pas. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Mula gitu. Makanya kalau mau lebih hebat lagi tambahlah beberapa wanita. Eh, lima cicing ya, boy. Lajén masih jadi lemong nih. Kéné bong engkel ngurus ci, bener sing idang, kurenan ci sing idang to. Menah menah nang ci mati. Eh, nang ci mati itu kan ngarep pikun. Pikun ini. Sap mangkian tuh. Kalau bisa ngeruang anak tua tuh, ini lingsir-lingsir, nung idang nonton sampai jam mune. Apa ngawen umur panjang? Apa ngawen? Karena saya ke ukane, ya nak tua udah apa ngerana ada cipis ya, perhatian penting. Maksudnya? Coba ci bisa metakon biar cipis si bedik nyen. Bisa ci metakon, "Iya, mémé, mé suud nyampat, mé mo mé do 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 mé nyampat, bin mo mantu bang nyampat, atau nya tiang nyampat mé, mé kenyal dia mé bubuh. Kono mati bin dasar tiban, payu bin sekat tiban." Nyén, kono. Kono nyén. Lu kono mati orang itu. Maksudnya maunya, maunya. Sing kono ada. Nyén. Okan, eh. Sing okan mémé ada nih. Maksudnya jangan ngomong gini. Mémé ini. Makanya kono mati bin dasar tiban, payu bin sekat tiban karena perhatian. Angkala ci belajar masih jani ci pengantin ci jani nu nata lima. Nu. Wéh, yén setondén ci ngantin tu adalah swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén bo ci ngantin mabading swadarmaning putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Ci bener ni mangidih ring rama ci, ci ngage yo. Mencari ci. Yén cang sing tepuk cang mémé, cang mémé lu mé. Yén mé kangwang nang mé nah cang ngigel man kapah-kapah. Kangwang nang mé baham mé pis 100 tali kéné mé. Inggih. Kuda ci ngomong. 100 tali? Ke gumi Peneca ci kampanye ngemang mémén ci pis 100 tali amat pamrih hidup. Ya ci inggih. Cang 1 juta cang mang mémén cang sing uyut. Serius nang? Busan lagi berangkat cang sing juari ngorta bel. Ci mara ngemang 100 tali bah ke gumi Peneca pang tawang ci sosial di anak buah ci diisi pang tawang ci hebat. Cang 1 juta bang cang mémén cang. Ih, serius nang? Hah, hebat. Belajar ci ya cang. Nah, nah, cang ide pelih ngap. Mana 1 juta busan mikir berangkat. Dia ngigel di Peneca. Ini mé anggon bekal cuma apa nih? Mau buka pipis 1 juta. Aduh, liu kéné nih gitu. Apa-apa bang panak ci? Nah, pasti nak dua gitu wah, apa bang panak ci bang mau mémé bo bisa oleh pis gitu bio. Mémé bo ada apa ada kadang mana rezeki nomplok. Oh. Apa, apa, Mé? Sing, apa, cai, apa? Apa, apa, Mé? Aduh, semangat rahayu. Nah, né balih restu orang tua yang adi cekén waké anak dua ci, cek sukses ya di limo. Ayo, pang lantang tuwuh ngancan laé, cai. Né balih doang, Ci. Makasih, Mé, gitu. Boleh gitu. Celep, Mé, jangan kamar. Oh. Jek pesu ngapa diuk, Ci? Adi ngapa diuk? Sengap, dija cai cicing. Adi gitu. Nyemak pipis, Mé, meten galang aja. Lajah. Ci, biasa dija. Rezeki nomplok. Dija. Meten galang, Mé. Kuda cuma pipis, ah. Petang juta. Benci kuda jual. Lu. Mémé aja. Sorry ye. Né mara praroro né. Nying lebang kucit né, Mai. Aja tuh. Engkén, engkén. Nying cing urip pesu. Wéh. Nomor dos aja, eh. Sopir, pas mémé ilang. Mana gitu? Tenang aja yo. Sorry ye. Sorry. Lu cuma lengeh, Ci, lengeh, di nying cing urip pesu. Saya sing ada ibu, Ci. Cang ibu, Ci, cang. Cang wani, Bapak. Ngene kene, borin, borin panitia ngalih pragina, né bisa tiang jak dua, wé cukup. Ada sing panitia ngalih, cang. Macam udah, cuma. Mon undang, buka Ci pintu mobilnya. Né, cang. Kodong, Ci, buka pintu mobilnya. Oh. Lah, mobil cang sing mapintu. Sing mobil Ci, mobil yo, eh. Kemudian, nah. Ci, lemu kena men Ci apa, sing? Engkén. Eh, lo men Ci dadi ati deh, nah. Engkén dong. Nah, ada sih yang bau deh, cang usul dini panitia ada ngalih Ci. Benar, panitia sing ada ngalih cang. Melek-lek Ci, Mai. Ada sing lek-lek, orang ngatur ya. Eh, cing lawang-lawang, Ci, bedén bungut Ci kecuh ke dadong, jang. Engkén. Bedén bungut Ci kecuh ke dadong, jang. Sap cang mau dadong. Eh, itu bangsa, Ci. Udah dadong ke sesap, Ci. Eh, ada sing ngesap, eh. Engkén. Cium-cium. Si Mami itu ya dadong, Ci. Eh, kerja sama. Yang Ci kanti nyesep bungut dadong di tompel, dijamin lembut. Engkén kita si misi gigi. Kayak, kenapa gitu? Ya, cang bungut Ci. Gara-gara Ci menék ke mobil, ban, telah bedah ban mobil cuma dong. Engkén, ayo. Bayu cang mau motor, mai Bayu. Wéh, ngomong, Ci. Menci aja lah kau cuma dong. Eh, nih, wéh, wéh. Bedah ban mobil, alih nih cang yo. Ya, udah, udah, sangatan. Memang masalah saya, sorry. Eh, apa? Bener, Ci, ijo janji, siapa apa Ci mai? Apa sepeda motor? Motor apa, Ci? Cang sing apa motor, Mai? Apa? Apa? Negak tuh. Udah, apa motor bat? Kita sih masih ada, Ci, salah pengertian. Kan ada sepeda motor. Eh, motor mesti sepeda, kita beda. Kita beda, beda. Nah, kita rumah, Ci. Eh, maksudnya kene ngap, Mai? Nggih, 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 nggih. Motor itu kan cuma, udah cuma, udah cuma seret, gitu. Maksudnya seret itu kayak nemplok renang? Ayo, sat, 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 maksudnya. Ayo, bilang aja. Ayo, kene. Apa iki kene ngomong, ya? Eh, kene kan motor, eh, kita pada ke rumah. Weh, motor aja, ingat, motor aja. Bener, kan ban yang bedah ban mobil, caci kalian, Ci, cang. Bener, dengan jalan, man bedah ban mobil, Ci, eh. Memang cang tukang tempel, bisa cang tempel. Cang bukan dong, bener aja, jangan negak motor ada barang. Kemudian, Ci, kemudian, Ci, sing milu, Ci. Milu nang orang, naik. Ci, sing orang. Orang, Ci, mau hilang dong. Eh, kok Ci sing orang? Coba. Eh, cang menin mobil, cang kene ban, Ci, Ci, mau hilang, cuma luan. Eh, ning lah mobilnya. Cang. Kemudian, cang, menin, Ci. Itu baru menin, udah, lek, Ci, menin, cang lah mobil, eh. Man bener, kemudian sing tekan, Ci, pintu nih. Eh, iya kan aja, oh, iya. Oh, Ci. Kang Minu sing Ci kan lah. Sing ngerti aja lu, Pak. Ci ngomong motor, Bang. Apa motor? Motor apa, Bu, Ci? Timpal bapak. Apa timpal bapak? Eme, eme. Eme. Agak Ci, Ci di lemo maluin ngelah, eh, bisa ngorang. Gede, dong. Sing eme, apa? Oh, eme. Apa eme? Eme. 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 Eh, malunya jauh cepet sini. Iya, cuma melengah. Iya. Neng lah motornya. Iya, lah tuh, Bu. Sangat. Kunci kok lah, Bro. Eh, cang maluan ki sukir beli. Apa beli, Ci? Ini terbaru, cang sing nyak beli lama-lama. Mana apa beli, Ci? Pasio. Oh, Pasio. Mara enam kuang mitlu. Ada bisa kuang? Pasio tuh. Kuang mitlu. Asing kita beli motor, mobil beli. Kenapa beli motor? Yen telah lengis motor, eh? Kita nana, yen telah lengis mobil, kita nana, Ci. Nyoba, kita. Tapi yang beli mobil itu rugi. Beli mobil rusak, bawa ke bengkel 500. Sing naga ngaba motor kagak gelem masuntik 5000. Seperti apa? Dong mobil. Sing ngerti? Engkén. Dah ada penabuh itu lék-lék aja besuk ngebles. Eh, ada nak cara ci besuk makeladan? Ada, cuma. Cuma pesu makeladan misalnya. Engkén. Ini kurang jauh. Adi makeladan, Pak. Napa pesu mak katanya. Engkén, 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 engkén. Sing, kurang cang matakon, adi makeladan, Pak. Napa pesu mak? Sing lanang kutak kutik kutak kutik kutik. Apa utang cine? Eh, masalah cicing ya. Oh, sing lah cicing. Lah. Bemrong. Bemrong gitu. Menas, eh? Duglik. Sing lah cicing. Oh, ya dulu bemrong. Sing duglik. Oh, jit niki duglik. Duglik. Oh, nas sing bemrong. Duglik masih. Tadi kok jangan duglik? Mbak kuris cang buan mas. Tiga lu, Bu. Cicing jangan cicing agak cenik tuh. Apa dah? Itu packing. Cicing apa? Packing. Ada cicing. Berarti lo ya cicing dia. Lo. Lo. Ini dong. Yang mau ini loking ada nih. Dari dusun rumah itu loking ada dusun rumah. Tiga lem, boy. Makan atau raya? Ya, le diisi jeneng ayah nih, ini. Di pura. Pura Puncak Tegeh Kauripan. Kauripan. Desa Paneco, Kecamatan Melinggih. Kecamatan Payangan. Desa apa? Desa Paneco, Kecamatan Payangan, Kabupaten PLN. Unit Pembangkit Listrik Tenaga Uap. Aduh, wah. Halus, uap halus. Eh, segan apa desane? Coba sing nawang gumi tengil man jika Desa. Banjar gitu. Banjar. Eh, metakon konyang udah onyo megisian gitu. Yen sing ada megisian kita punya pegangan hidup, tak kuat kita. Mau megang anu saya, saya belum hidup. Adi buang kan dia? Ini adane Banjar Paneco. Paneco. Nih, Bu, baju barang. Ibu. Banjar doli, ci doli-doli. Banjar napi kebu? Banjar. Orang Paneco. Paneco. Ini Banjar Paneco, Banjar Paneco, Banjar desa nih. Melinggih kelod. Lu nak kajanan deh, masih kelod melinggih. Kelod melinggih ulung nanti. Melinggih kelod. Melinggih kelod, Kecamatan Payangan. Payangan, Kabupaten Gianyar. Kepek. Apa? Kepek bahasa. Apa? Apa namanya? Iya, kan. Itu kepek api. Iya, itu kepek. Tuh. Iya, saja. Tuan kangin dah. Tahu. Saja anak. Jauh jadi dia dah. Bin tuh lancangan. Tinggal. Mana kata raya? Dulu kira-kira cerunur-unur ya dulu. Sing kewak man. Ini lah kamu itu petaro kejitan. Yang rap napang rap mayam lah. Mas kan? Si demen cuma kangen mesti tengil bungut si igal lengen mati. Eh, berapa orang di sana datang? Kemudian ci manu. Udah ucap itu. Timpalnya gede, Badok. Iya. Langsung mati, Ci. Timpalnya ada gitu. Iya. Mana jaga ngorta payu mati. Iya, jangan ngorta. Dia cak nawang. Ci, ibu jak dua. Nah, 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 nah. Kang ada raya. Ondel, ondel, Bang. Nah, endang lara lecor buka jani. Wah! Napi magawe ento nglungcuh pawedanan Ratu. Manawa kita tan mawara. Jadi oké matakon, oké matakon, jadi oké matakon. Ada apa, ada apa? Pilih-pilih cainé, Ganjar apa Prabowo? Ceraka malih. Oh, inggih titiang, Ratu. Ceraka merah. Malih. Ya. Cicing, cicing. Aduh, parekan tidak. Ya, kita sang. Ayo, dadi apa né? Kamu. Kamu apa benyah ini? Eh? Pas masiat, ketika masiat, yes. Ngoyong malu adi bojog kira kucit. Iya, nak bojog enak, ada mau cicing, ada mau kucit. Ngoyong malu. Keras, gedé, cing, gamel. Kita ngauk, nah, cing. Iya, magamel keras munyi né. Ajan tuh. Nyawang ke itu. Wot, wot. Wah, cing dadi rama, bungut cacat. Saja tuh, aduh, rama apa bungut benyah? Kenapa cau deh, cing, man? Ya, no, man. Cing malih, cak apa, ring, cing? Kéné nah, suriwa. Apa? Suriwa tuh. Kan ya surabi ya. Surabi, suriwa. Kadén cing saja surabi. Ini suriwa, surabi. Mun siapa? Suranjar. Mak, apa gedé cing? Ini malu ngangsang kan? Cing nyemak gaé. Mak mula iraga demen. Berkreativitas, Ran. Apa? Apa? Berkreativitas. Berkreativitas. Kalau pelajin berarti lemah. Wah, demen wah nguyong madan di Puri Magelang. Gumi Luwung, Gumi Asri, kéné sing demen, raga adi Puri Magelang. Eh, angkat deh. Oh, angkat, angkat. Cik, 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 angkat, cik, munyi, cang. Ayu anunaning pariyatna. Pariyatna. Kaya ora. Kan kita ada mantri-mantri yang di payangan tuh. Lagi. Cek apa kata dia lagi buka cai kalau jadi kau nak buka gelas. Dong senamang unda. Ya, itu kan mantri belog, kalau ci mantri apa? Mantri kéwan, ya. Nah, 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 sengket, sengket. Daripada dokter Ubuan. Sing di pura di pura di. Di purane madan Gumi Magelang adane. Magelang. Magelang, Magelang. Oh, Magelang, karena Magelang, Sukabumi, Cuman kenapa Gumi Luwung? Rahayu. Wah, hebat. Asri gumi ya. Saja tuh. Orang demen ati terangki. Makanya ya, kok pada saat ini, amapan gumi suba sejahtera, mau demen-demen, hibur-hibur, gitu, Mas. Hibur-hibur. Mau ngending. Ngending. Ci bisa ngending. Apa aja bisa? Ngending apa ci bisa? Lagu pop Bali. Serius? Seger. Kan? Lagu dia uli itu doang, Ci. Awang. Aneh kan? Ajak Komang Widi Widiana deh. Tadi Komang. Nyén. Ketut. Dia bilang dia udah dia. Bungut sih mengganti lah dong. Ketut Widi Widiana. Apa nih? Sekat sih bisa. Bangsat, ayam cang. Siapa? Ya. Cang jelema kan isi lego nih. Aduh, Betawa aja di payang. DB liu sajan. Ada sing satwa misi anus nih, no. Serem sing ada. Masalahnya sing anus sing cang siap. Ajan lah. Ada cang, ada cang agung mesuang anus. Aduh, Ratu Betara. Wah, Dewa Ratu. Bungut cang bebek. Udah, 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 Pak. Lu naga bungut iki. Ih. Naga nak mula telu dasar petawa iki. Pet sombong. Ananta Boga, naga Tatsaka, naga Basuki. Ananta Boga? Ananta Boga adalah naga yang Ananta Boga. Dut, dut, ci ngomong sastra, cang sing ngerti. Pelih cang ngomong. Pegen apa ora? Ayo malu, ayo malu. Ini tukang kena rambat tepilak, gelem, jumah ya. Cenik-cenik apa minyak angin? Cenik-cenik mau mamane Fresh-Care tuh. Ya, tiang, cing. Hei, magending, magending. Gending, gending. Gending, gending, uli jauh di anu. Dini di mana Ico, nah, demen ke gending-gending. Coba ya, Pak Ji. Tentang keindahan bulan ya. Bener nih, Ngger. Dija bulan sing ngelah uli ibi, ngajane ngelah jogeti. Eh, makelo ci bang melajah ngene. Tadi di radio tinggal cerita. Dija bulan sing ngelah. Itu sing. Dija bulane sing ngelah uli ibi, kajok angin kau, pejalan tejogeti. Rem, rem, rem. Rem, rem, rem. Curik, curik, sama ada. Lah, anu biru lah tuh. Curik, curik. Curik sebentar layang-layang boko-boko. Ada uli sing dadi nakal, ben mani malik ke toko. Nah, nah, nah. Nelean apa, Ji? Nelean apa? Apa? Nelean lagu, hane kene do, nene muda-muda do, DJ Maisa. Uli belayang dah. Ada yang kene dah. Peteng-peteng omahe sepi. Kurangan sing ada jumah. Aduh, jelek bayune jani. Ah, pintu masih makunci. Ke kamar mandi, tepukan nyanyi, ajak muani. Apa merek tip ci sebenarnya? Sap. Tadi patuh lokat lagu ci. Sap, sap. Sap apa? Sap kan ini. Ah, ane le yang terbaru ada doang ini. Kene, kene, tahu ya. Siap sangkur, tawang. Ini kan, kan? Siap sangkur tuh. Enggak. Siap sangkur. Apa? Eh, saop, sangkur. Di tengah, ini kata-kata asing udah lagi. Iya. Beli jenik, ukuran cara tab yo, ngan adi lala, wah, wah. Jodoh gendeng isi wah, wah. Oh, besok sangkur itu. Oh, sekarang apa sih? Si sing sama, dia nak wah, sing gini ya. Beh. Jai dah mama. Eh, dia ci macam-macam. Uli Gianyar nak kewa tuh. Ih? Nyaman ci rep ini tuh nunggu postingan para caleg yang belum bayar lagu. Eh, dia ci macam-macam yang bisa yang gendeng. Nah, kenapa? Tapi sing gendeng cang, gendeng cang. Iya dong. Cang ada ling Batubulan, malah nyamuk. Iya dong, iya dong. Yan, Yan Wikarya. Sing. Pendatang baru nih. Oh, berarti uli joh ini Batu Yang oyong itu. Di Batubulan. Batubulan tuh. Cang Batu Yang kan angin nang Batubulan tahu. Oh, iya dong. Nindya dan ini. Oh, Nindya. Oh, pendatang baru nih. Pendatang baru. Yan Nindya, Yan Nindya. Yan Nindya, apa lagu nih? Susi Sawati. Asik. Oh, coba kajar, kajar. Pado kan, Nung. Tuk, tuk, tuk. Itu nak keto, oh. Sing nak gelem asal gitu. Biasa nak sing. Lén bebrak. Tekan ada. Nah, kamu. Tekap deh, tekap deh. Dia udah lebar, tekap deh, pang tek, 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 pang ada bunyi. Nah, tuh. Tunggu jengit, tunggu jengit. Oh. Ngomong bengkok, Bang, kita bengkok. Eh, bengkok, eh. Eh, jualan bengkok ini. Mai gulung sana sini, mai. Men bau bener punya nanggur, ngoyo. Iya. Tenang, cina kena kada cibrong bangkong, cak. Karena saya ada musik tempo ke, Bro. Oh. Oke, si nang, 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 gitu. Oke, titiang akan menyanyikan sebuah lagu saking timpal titiang, dan Wayan India, saking Batubulan, niki lagu terbaru, sané wénten ring YouTube dengan judul Susi Sawati. Asik. Tapi tiang nunas sané rekam-rekam sampun unggah, karena niki lagu mara dibi di YouTube pang ten nyén titiang di YouTube nggih. Tapi nunas tepuk tangan dong sareng sami nggih. Bedén ci ningeh berita satu sekan gong teh cetik tau. Eh, mani pang sing menék di kilogram tuh. Apa kilogram? Instagram. Apa ya? Kenapa kilogram? Kenapa Calonarang peneco mencret aja? Serius, serius, serius. Serius, serius. Sang Bu. Tondén ci oré coba gedé ci. Bé pang sing ki belih malu detik. Bé dangar ci, Wak. Oh, coba kira gedé ben bicara nah. Cukup tuh bohong. Tuh, dosen apa tuh? Dosen apa tuh? Dua aja jenengnya dosen apa? Cepat ngelembung ke jeneng. Coba aja mengenai saop, sengkol. Tahu. Oke, sebuah lagu dengan judul Susi Sawati. Asik. Kalau, kalau. Lagu apa? Sida nak lanjut. Ah, ngoyong lah, Pak Dosen ngoyong nih. Apa judul lagu nih? Susi Sawati. Yang apa penyanyi nih? Ada Wayan, Wayan India. Wayan India. Madu Bulan. Oke, wah. Sisi ngelah ras, estetika harus. Ci masuk di isi, pang ada isi lah. Ini tulang lo, eh. Oke, beda cang begede nih. Jangan sekali, sekali, sekali. Oke, penyanyi top nih. Kamu menghancurkan karya luar biasa nih. Bayang ini. Kang Cecek, tengil, bawa itu mesti kecek-kecek. Susi Sawati, dulu sebenarnya boleh bisa. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi, Wati Susi, Susi Sawati. Stop, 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 stop. Jadi sini bungut nih Wayan ini. Susi Sawati cang bisa gitu. Banjar Paneco, Paneco Banjar. Lo ngidang-ngidang ini kan. Ya, ini kena, kena bulak-balik. Bulak-balik tuh. Nah, kan pinjam kan sediang-sediang mau gini kan. Nah. Jadi bener raga malu. Iya. Ih. Ngiring raga dini. Ane madan Raden. Raden Mas Kumamang. Raden Tangting Rat. Nah, Tangting Rat ada nama Tangting. Di jagat. Magelang. Cang nyén urip Mas Kumamang. Mas Kumamang, cok sesatuan. Mbeh, gaya bisi bate, beh. Dosen, dosen, dia merokok, dosennya. Tengilem bosimu. Ngiring minakadi sapamargan. Raden Tangting Rat. Lan, jadi sing ada sasadi. Sing sitong dong. Hah, bungut dah kau, Ibu nih. Bawa pemain kecohong ini. Hah? Lah, nyelat? Saan, saan. Kadya sapunapi caraga? Dadi ja laka jani lakar nenenang. Ijo nih. Singo, tapi cek Gusti Patih udah. Malah cek segan yang ngawon. Gusti Patih. Angel. Angel. Enggak, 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 enggak. Cang sing bojog baru. Dia si bapak. Cang ada sing makan, dia si bapak. Mbok bangai wuk ning malu. Gitu. Nunas lugra titiang Ratu sesuunan. Terus. Kenapa, Bu? Au. Ada apa denganmu? Ada nak cang kau. Inggih. Nen lu, bener uyang-uyang dah. Nyem. Oh. Mamitang lugra. Titiang. Oh, Ratu Palungguh Gusti Patih Wayan ini. Tangting Rat, Wayan ini. Cang ingat Susi Sawati. Susi Sawati, Bu Haji. Lurus, lurus, lurus.